Hey, Dwayne Fletcher. Tell yuh something, yuh know. And mi nah go come. Yuh see when mi come tomorrow, my youth? I might pull down every name weh come up as wrong pon your page and talk to dem bout yuh before dem meet dem head way. Some a dem fi be shame because dem go a church. Some a dem, when yuh look pon dem, some a dem, when yuh look pon dem, weh a like up yuh things dem, dem never wrong yuh inna your wrong yet. That's why mi know seh, Dwayne, the blood of Jesus is against every one a dem weh pick up demself and go a church pon a Sunday. That's why dem face look like that. And when time mi tell yuh seh I am a real, and I'm as real, I don't know weh yuh mess wid mi for, yuh know. Cause guess what now? Yuh see, because mi deh pon break, a likkle thing just lick mi. Yuh see that likkle note deh weh yuh put over deh pon your page, eh? Oh, God love me the way I am. You have a problem with the Lord. You understand me? And don't make nobody who is of a Christian today name day or leave from Jamaica and then come over here and come find God, make dem seh nothing to you, because I'ma tell you something. I would faster to make it to heaven with the tongue that I have than some of them. They are inconclusive, and you too. But mi nuh mix up on social media. When the people get to dem name and dem finally do it over to dem again, I will sit full force and relax. And mi know a weh mi a talk bout. Yuh see you, youth, what they are doing is using your head, my God. Dem a use your head, boy. And if yuh nuh mind sharp, I don't know any karma or expiration date. But I know if dem people keep on praying the way how dem pray, and dem just turn up certain things up inna the air so, Dwayne, you is as dead as a dog. Remember, I tell you that. And I'm gonna keep on teaching you, you know, young man. Something wrong with some a unu new Christians out here. Anybody know Pastor Beeson Church at Jamaica? I don't remember where it is, but let me tell y'all a little story about me, you hear? At the age of before I hit my knees, I used to sing in that church and all I ever heard was encore. It makes me sick to see some of those underprivileged shithouse that was supposed to be in my shoes and speaking up for black women instead of finding faults and sitting there fake as hell. You know why the Lord didn't want me to know that that woman was following me at first? I want to let y'all know something, you know, because I wasn't supposed to know, because I would have played fake. The Lord know he needs this. Look, and I'ma pay attention, and I'ma show Ashanti a pre tomorrow, and I'ma make sure that he look at it. Ain't nobody gonna be bothering y'all. Y'all gonna be bothering yourselves. Be careful where y'all go and spread y'all legs. Y'all can't cry down God. The ignorant ones in the spirit that need a pastor to sing down on them. Half of them don't come with nothing before a pastor ever sit down and grab no mics or even sit in their bench. A some a my people dem church unu fi go and hear bout unu. A wah? Some a unu have equipments and unu notice unu cannot go nowhere. Nowhere. And unu cry pon this man, unu prostitute him, unu prostitute him and prostitute him. Let me tell unu something. None a dem, my people, ain't never please me but my auntie dem. And mi see why people used to talk bout dem. And dem try fi trick one a God's pickney weh nuh give a damn. And yuh know how mi a go mek some a dem get inna trouble? Wid a pure heart and a clean soul. Watch and see. Auntie, yuh did have to mek di decision that yuh made. And I'm glad yuh mek it, 'cause yuh know what? Yuh mek it easier to let mi understand certain things. So my name nah go call up nowhere. Ping Ping name nah go call up nowhere. Mi know date, I know time, and I know years. None a my video dem will never lie. Unu lucky mi nah call unu name. I leave unu at di mercy seat. Unu waan play wid God? Wah unu encourage dis young man fi do? Now when mi look pan, when mi look pan just now, wah unu encourage him fi do? Out loud and in silence, 'cause when unu nuh waan mind one woman business and slaughter her and carry on, and unu nuh like her, unu have black belly and yellow belly, unu walk round wid drunken spirit and bad mind spirit. I tell yuh what, unu run inna people. The Lord have given me professional skills that I will not please unu. I will please him, and he will know why. At least I'm on my road. Some a unu a go tek some terrible detour, and it nuh mek no sense. Look pan weh unu coulda deh. A unu siddung and talk inna quiet. I'm not talking about nothing weh di ears can hear out loud. I see it. Unu nuh know why people come and cuss unu. If some people woulda just leave mi alone, yuh know. Leave daughter alone, yuh know. And don't mek unu come pan mi page and mek mi a diss up unu nasty rass out yah so, yuh know. About 2 year, unu shoulda leave mi alone. There is things that I cannot say because unu put a block pan it when unu right. All when unu have drunken spirit and rejection spirit. I am telling unu, some a unu, and I'm not calling unu name neither, but unu right. But unu had on shit. And mek mi hear unu name and then unu try fi play wid mi and play wid mi name. Yuh nuh see? Anything out yah so weh call mi name weh mi nuh like, I am addressing it. All foolishness and fake, my God. Raise dem up and expose dem, yuh know, Jesus. Huh? Raise dem up and expose dem, Lord. A wah? Hey, a call mi nuh sure. Lord, put a likkle bit a mix up inna mi now. One day, mi can just come out. Other than how yuh pick mi and mek mi come out by myself. Yuh can just mek mi be like that and just call out di things dem so. A man can do something in di eyes a di Lord one time and let it go. Because dem couldn't keep up. It was best to be pretty and phony. Yuh see, if mi show one man a pree, he will dislike unu. Judgment pan social media. Oh. But a mi nuh stay so, yuh hear? A wah? Nuff a unu dislike di facts and unu never get fi know mi properly. Anything weh mi do, unu shouldn't run inna mi. Unu shoulda leave it right there. A unu name unu did waan fi call and unu fi feel like somebody when unu ain't shit. Change unu ways now. Things weh mi see people a repeat. My God, it's there on my page. I done it before. Witness. Ah, Jesus. My God, man. Mi seh if God fi come from round di corner right now, all who a go a church right now nah mek it. Except fi di one dem weh dem live pan. Amen. A wah? Jesus, have mercy, Lord. And I leave room to grow, and I'm glad you gave me the ability to understand that, does that, and do that, my God. Di whole a unu tek a lie detector test now, including me. Mi pay fi it. All expenses on me. So we can settle this once and for all. Unu cyaan a gwaan so. And if unu send out Dwayne, yo, if unu send out Dwayne again, yo, unu better leave it. Dwayne mother warn him fi mi, yuh know. And I promise yuh, a every grave weh have something inna it, and every urn weh have something inna it, every casket weh nuh have nothing inna it yet, and every urn weh nuh have nothing inna it yet. I promise unu. Yuh hear mi seh mi is Rosetta Guy granddaughter? Eh? I represent the Williams very well. I represent Guys very well. I represent the Campbell dem very well. The Rutherford and the Terrell dem very well. I know that I'm a warrior of the Lord. Wah do unu? Unu only run out when it suits and fit unu. My God, woi. I'm serious. A unu a go mek, hey, I already tell unu, yuh know. For 4 years I've been saying this. When the Lord change mi, him only seh bring one. Mi beat dat already. Mi nuh business. Unu siddung inna quiet underneath the railroad. No, our ancestors done went underneath the railroad already fi we. A wah? Understand English? Huh? Don't you come from Jamaica and come over in America and feel like seh unu a Christian when unu is nothing. Cuss two bumboclaat. No! You all are dividing. The man divide it already. That's why you have one God with a lot of different names, because you already did this dividing. Oh, unu come out here. Unu happy? I will accept that that businesswoman had to do what she had to do. I can break that down too, yuh know, without, because when mi a go broke that down one day fi unu too, because a this, unu nah go be able to stop it. I will sit in the office. I promise you on my soul, and I will give up everything that I have of this world for truth. Mi spirit bend. So when the people dem a talk, people, people, mi hear some a unu from the last 2 years of certain situation. I give it to unu, that's why I shut my mouth. Jesus, I shut my mouth. Unu fi be careful. Unu lucky seh the big man never deh yah. 'Cause once mi call up unu name, him woulda tell mi. But a lucky thing seh mi did a pay attention when it nuh look like seh mi a pay attention. I am the wrong Americanized. I am from a stage in Jamaica. Bad man carry dem likkle Bible and dem gun and dem kerchief. Hello. And when dem see big people, dem respect dem. I'm from a time, unu likkle careless gospel grinders, a unu a the problem. It's not social media. Give social media people weh nuh understand a rest. Some a dem just a follow poor likkle think think dem. Until somebody reason with dem. Amen. When the roll is called up yonder, I know that I'ma be there. Some a unu, unu look like unu a go somewhere, but unu not going nowhere but a down spiral. Unu too wicked and a quiet. And unu is helping one man to destroy himself. I sound, when I talk to him back, work out, work out. Unu never see the devil come send him fi come work out pon mi name, and I walk him back. It go deeper than that. I was being, you see, I was being respectful. I put sugar on my tongue. Oh. My father deh already tell mi, him seh, a likkle bit ain't gonna really feel yuh too much. But a whole lump sum a go love yuh. Mi nuh haffi worry bout love. I love myself and Jesus love me. This I know. Be careful when unu a ride. The same way unu look pon one woman under the quiet, the same way people look pon unu, not me. Mi just the messenger. Some a unu cyaan tek social media, but unu inna it the wrong way. Amen. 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 My God. Woy. Woy be unto unu. Some a unu nah do nothing off a social media, yuh know. Oi, if mi fi go a school, mi inna one position where I ain't gotta pay fi it. Oh, after yuh graduate school, mi tell yuh something fi di whole a unu. There is something called life beyond what dem did waan teach wi fi tek wi money. Oh, wear degrees and all of those things. Three or four bachelors just sitting, doing things. I'm talking about young people. They in my family. So I ain't gotta worry about nothing when I speak. Nobody. Oh, yuh better respect red, blue, and white and go siddung. Oh. Hey, woy. Ashanti, I love you and your change. May God always bless you, man. There's a reason why you do certain things. And it's a beauty when it's time to be explained. All right. Matlock, big up yourself. Anywhere yuh deh. Unu a di only two weh change. Unu a mi and mi a unu. Same way, so leave it like that. Dem gwaan too good. If I ever have a round table talk with dem, yuh see, the internet would be no more good. And this is off of nothing but God gift and grace. Mi cyaan help di family weh mi come out a. Unu go siddung. Some a unu waste unu time and unu wrong. Yuh nuh see how far I am? Do I know my country? No. When mi have da likkle spirit yah, yuh nuh know seh mi a walk wid a spirit? Unu never know. 'Cause unu deaf. I had a choice. I saw the works of the Lord through one man. If I wasn't a believer, I done saw it in my early, early baby days. Amen. Hey! Eyes dem have, but dem cannot see. Dem have ears, but dem cannot hear. In a time like this, so serious, don't even look the part. What a mighty God. Ping Ping daughter and Moomy and Stacy serve. Madhouse Production. If he made me a witness to all these things, and before this, unu think mi want nothing off a yah? You cannot buy it. Oh. I would never, never, never let go of the unchanged hand. Flattering tongues, foolishness. Mi can love yuh and mek yuh get inna trouble fi it. Nuff a di people dem mess up di gift dem weh God give dem. Not me. I'm traveling alone. Some a unu, when mi hear unu, hear mi daddy inna mi ears. Yes, unu never know. Mi nuh study unu. Unu need fi siddung inna one study hall. Unu notice di time when unu run out and seh certain things? Likes and views. God put unu inna one position and unu cannot even handle it. A something unu a do. Di people dem nah lie. And when dem real up again, dem nah lie. Unu nuh see unu a live underneath di rock. Unu peek out. Wah unu a do dat fah? Eh? Unu look strong, but unu weak. Eh? Jesus. Church cyaan save unu. A building weh bun down. Unu nuh have nothing. Oh. Hey, all mi. If mi fi call my grandfather right now, or call my sister and get located wid him right now, unu a idiot. Mi nah lie. A unu mek unuself like dat. Mi a go always represent di people dem. Mi have one big woman auntie, mi nuh know weh she deh, God bless her though. She go through di same thing as Dwayne, and mi did explain dat to Dwayne. As God as mi witness, there's the lives. A just because mi post everybody else. Nobody cyaan post mi. Unu mad? Oh. Mi tell dem when fi do it. Yuh cyaan please man. Oh. Yuh haffi learn how fi please di Lord. Yuh cyaan wear down him name so. Unu cyaan wear down him name so. Unu mek him look boring. A unu fault. People stray away from church and building sometimes. Big up to di man of God, di real, real hot, hot. Inna my time inna Jamaica, di man of God dem and di woman of God dem, yes. I see dem all di time. Mi nuh see everybody, yuh know, but I see dem. And they remind me of so much. Like my daddy. I see di devil and I see di Lord. A just now mi a see di devil face. But I saw the Lord at the age of 4 years old. Don't talk to me, people. Unu don't know mi. Fi siddung and fi tell unu certain things. Dem people yah nuh go through no experience fi chat. Di only experience dem go through a fi know fi look good. Nothing behind it. Hallelujah, amen. Talk real truth. Hey. Yuh know how much desk mi siddung behind since mi deh out yah, and every video mi go a work, come home, go a work, siddung inna office. Mi hold mi own. And if people know di truth, mi nuh want unu seh nothing. Hold unu own. Bout mi, mek dem gwaan. So di Lord can shine more. I don't know wah dem a do it for. Yuh can tell seh dem siddung and su, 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 su to Lord Jesus. Mi name, mi name, mi name. But dem nah go call it. Don't call it. Mi nuh know wah people want out here pon social media. There will be peace in the valley, no matter what it costs. Some a unu a run down things weh unu never born wid. And there's the opportunity fi learn and go through. Unu want people fi please unu. Can unu please anybody? No. Lucky mi never ask fi no likkle pum pum out here. Oh, I keep myself to myself, man. Decent too. No. Always looking nice. All when mi a chill out inna mi yard, yuh cyaan tell. Yeah, so it go. Oi! Mi is a good person, yuh know. Unu be careful, yuh know. Yuh hear mi? When mi seh mi have clout, I got it. Nuh pon yah so. I know it was gonna be very hard. My Jamaican people dem nuh like truth. Mi just a reintroduce unu to something for free. Think bout unuself. In certain situations, di Lord allow unu to do dat. Unu waan back down people so dem can be foolish like unu inna di spirit. Eh? Wasting out people time. Some a unu a go mek people prayer wear down. Unu call upon people fi unu slackness. Oh, eh? Mi have a daddy like how mi have him. Before my mother leave, she go right back to the woman. Oh, what? Heaven gate is open. No. My parents dem relocate fi di people dem. Yuh hear mi? Oh, di devil never win. Mi a tell unu dat straight. Amen. Eh, some a unu nuh cry yet. I am an encourager. My black people. Some a unu worse than Diddy. Hey. True. Some a unu a look di same thing. Look pon him. Look pon unu. Jesus. Woi. I am a different breed, yuh hear? Di Lord love mi to light, and I love myself to light. Memba, yuh know, people love people. I love you to death. I love you to death. I love mi people dem to light. Please leave mi alone to seh these things. Cause mi never hear it out here. Jankro spirits. Susu spirits. Envious spirits. Count number, watch, watch, watch dog, batty security spirit. All a unu. If dat bwoy was my bredda, mi come out and mi cuss out every one a unu muma what not, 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 nickety knock. Name by name too. Unu too wicked. Bwoy, unu wi steer people. Unu a di same one weh siddung deh and preeping and peeking and kicking gone. Ooh, Jesus. Bring dem back, Lord. Mi seh, di Lord have a time when he come out here and he shuffle di domino decks. You don't believe me? Do you want me to start chatting? Y'all want me to start going on my YouTube page while I'm on my break right now? Y'all want me to start exercising these things? Don't say nothing. Give di Jankro spirit dem a break. And don't speak to dem in their language, but speak to the people. Is that what y'all want me to do? Cause if y'all don't ask, I won't do. I see things for how it is, but I can do that. Amen. Unu know, yo, cho, hey, cho. Sidney Campbell is my grandfather. Rosetta Guy is my grandmother. Anna is my grandmother. Mas Bowley is my grandfather. Isaac Tyrell a my grand... Weh unu want mi fi walk like? Eh? Much less my parents who nah leave mi. A weh unu want mi walk like? Unu? Unu a idiot people, mi seh. Unu fi change unu ways, point blank and period. Start looking at yourself. One by one, y'all all need an intervention. Somebody need fi talk to unu. Nobody nah do it. Everybody a look something, nah look nothing. Big up to di good people dem. Dem come out, di people dem like dem. Boom, boom, boom. There you go. Because mi a di type of person weh murmur. I don't know nothing. You understand? I want the Lord to fully bless me while y'all fraud out here. Mi seh, Dwayne, if dem send yuh out yah fi come trouble likkle daughter from Mall Road, it nah go work. Bigger daughter, it nah go work. I don't know who can warn you, you know. Unu nuh see how mi treat di people dem weh a susu susu. Di first mistake weh one woman mek, unu miss dat. Mi nah miss nothing when it come down to mi name. I feel it was messy. So what? All of a sudden yuh waan bring up Lady V, chit chat, all a di shit. For what? Now yuh gonna mek mi think a little deep. Dwayne, don't mek nobody, because yuh know mi before dem and whoever else too. Do not mek nobody pluck pluck inna yuh brain fi come trouble mi. Weh yuh hear earlier or whenever, dat a nuh nothing. Leave mi alone, youth. If not, everything weh yuh call mi, a going use yuh as an experiment. And your days was numbered for doing that to a black woman. And then you got some of them that look strong, that watches you and feel sorry for you. Ain't nothing strong about them. The Lord know exactly who you are. You play on him just like they do in front of the public's eye. Weh yuh want mi judge dem and seh dem nuh look like church? Because mi know a weh mi come from. Every woman fi cover up. But I'm not gonna do that. Be careful, yuh know. How mi come out here, mi stay di same, I stay di same way. If it's a warning, I give it.